بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kwezi watukufu, handani ngani mbushirwani kheri, mana nikao ndo mlio harumwa ze ntsanantsa za dunia. Asi namna wakati mwindji karidja ndjia pvanu. Ukaya bese mwone zapvira zontsi pia, bon, lazima rishiliwa rizaya. Sha relewa ukana warizaya wakao woneso ukana ritsindjie hau shindana ha mabangano, ngaraminio ukana si wandru kosi wa steha kuu. Wenge ngamwamini ukana wakati rilo nuwo karina do ndjia pvanu hama de rakura rado ka pvanu hale. Sha wakati ngaridjona ndrongoo ridje pvanu dje ronese ze fikira zatru. Yo tsi ndrongoo ikao mwanadamu ngutsodjuko daza comme ça, sha lazima djo dunda mba wakati redja pvanu rongoa. Wenge usiku wa leo unu tsindjia pvanu ha mada mbili, mada ya mwando ikao nde yanimisa pvanu. Ila namna ikao leo ngariwana ugeri ikao hata rawala riwano nao rasi kapvatsi mdru isukana ntsi geri ikao ngapvo lone yasi sha ureme mwananya. Sha ndo ka ngari babu hau bure ngamwona weza djali ikao ndezidjiriyo, usoni mwa wandru ikao ndasi rongoao pvanu, kana ndrongoo zindji ngazidjiriyo, ukaya mdru nguhisi ukana eni sa wandru wawano ha hata pvo lazima zihasara ngazidjoka zindji. Nge lazima upande uwo, ngamdjofanya muhimu nipvire upande unu. Kado ya pvili ngamdjo ndjia mbapvi harumwa ila namna ya ula umavu dhwamana ulo pvo ntsi dju, uhusu mwendo, ikao tsi nde mbapvi raona, kari udjuwa riparisa wakaya mila, waka madhwamana, halafu mdru nguhisi ukana yentsi wakati rilo nuwo unu, yaani kapvatsi mshindzi, sha ndo ukana, ngariona ukana, ndo tsokana narifanye ada, reni mdru arenge mapesa, ari avurize comme ça, mdru nguhisi ukana, karitsu djisikiniya ile namna ikao nda lazimu rienshi harumwa yentsi yahatru. Wenge, baadhwi ya wandru tsi ndo djishangaza, uka pvanu eni sa mdru yarenga mna muda yavumwa, yapvo mdru ufikiri zindji, mdru uona ndrongoo zindji, inamna lazimu yentsi yahatru ridungane, tsi ndo amba ukana pvanu, karitsuhelewa, leo ngwambo hama pvala djana dje, lazima si wandru rifikiriyo, lazima ridone zipvirao na ire zaba, rione ula mwendo mwi ulo pvo ntsi dju, riwambe, ngono, ka pvanu leo ngaridjudjuwa leo ngamsutene mdru fulani, sha eka ngamono ze ndrongoo katsuhenda, lazima rizambe, ritsi ndo hiba, ukana hini sa ridjuka pvanu rido bwanda yo ukana ritsambe djau, ba pvo ngedjoka hama pvo karitsusutene, yapvo ketsina maana. Watukufu, ngamdjo harumwa mada mwando ikao nde yanimisa pvanu. Ndo ukaya usikitifu, ngarionao ukaya emi, mi henda Komori nadi, ngamono ila namna ya heze projet, ukaya randza ritsange, kana tsi nde namna inu, kana hata mpaka ndapvaha, kapvatsi mdru tsohisi uka Komori nge tabihao. Kapvatsi mdru tsohisi ya ukana ye Komori ngapvo taabu. Yo ritsibandazane na rambe ze kweli, ukana leo ngarionao ukaya madhwamana yanu pia wanu wandru wapvira pvondze. Wadja pvondze pvanu, wasoma, waona ze projet za heze ntsi heli zendao, ngarionao ukana eka leo karidja zamba zabadili, wakamba madji pvo ntsi dju, waka projet, waka ndrongoo za kweli, yapvo toujours, eka ridahaza, risiziduku, toujours apvo ngarido raka harumwa tabu. Uka sontsi pia ini maridjei yahatru, ni Mungu andzo ase Komori. Ngarionao ukana leo, projet hama nda zinu, riona ukana made madji, mwenje, yaani ndrongoo zindji, ngatsungo nda rirenga rinika mawaziri, nasi ngaridjuwa ukana zila projet ikao lazimu ritsahe wandru, yaani mapatron waziendese. Sha eka nde namna inu tsukana wizara fulani ndendesa umadji. Nasi ngaridjuwa ukaya leo izo tsi ndrongoo zidjo shinda zibadili mbano ndrongoo harumwa yentsi. Narike radhi, wado ukana baraka, rirongozane madhwamana hatru, relewe ukana, ze ndrongoo zo ukana leo, rirenge projet, ridonika mawaziri, izo kazina uparo shinda rifanye mbano ndrongoo ntsi dju. Narike radhi, wado ukana baraka, ridjuwe ukana leo ye madji, naritsahe mapatron riwanike, ba uwo eka katsina, eka leo pvwande pvwadjiri problème, au ngufaitiho, sha ngudjo shinda nde yarenge mali yahahe, yaani yarumiye harumwa la shirika lila. Sha waziri, we ika ndo ukana mapesa, we tsi patron. C'est normal ukana leo ye waziri udjo ndani kwa madji, henda ono ngamwandjao mapesa, ngudjo renga yende zahe. Ya uka we tsi patron, ngarionao hunu EDF na wanu pia. Wanu wandru ikao wahantsi wandru, mapatron, wala mawaziri, wa sirikali ngiyo dingoni, ngwawapviriliyao, hauona ila namna wendesao. Sha eka leo ridja rirongoe ukana mndru fulani hanomewa hanikwa madji. Karina uparo shinda rilawe tabu. Karatu yendja pvala hono mapesa holiho ze tabu ngutsodjo vura. Unge na rikera dhibadili mbapvi, bande mana kwa na Komori, ngwaona uka kapvatsi mabadilio pvo ntsi dju. Ketsina bidi ukana bengwa leo djaribu kana renge majeni rwanika projet, hau majeni rwanika ndrongo fulani, kwana uparo shinda wabaliye, ukana haina ndrongo, ani hena société namna inu, hau entreprise, ila lazima zibaliwa, ni wandru mapatro walona riali. Riwono, ya ukana rikana wakati pvanu, idjamba ukana leo, ngaridjo lutolwa mweze tabu, be mapatro hatru, wanikwa mapesa, wahule nkuu, wahule djau. Sha iwono, ya ukaya wala mapatro hatru, wanikwa ze mali wahenda, badala ka wahule mbendru ya rali zili zili, wahulu mbendru ya rali ntsanu, riredjei harumwa zila tabu. Ritsosangiri ukana kasina, kasi wandru shinda ribali yentsi. Ba karina ushinda sisi wasi, ribale yentsi, ya ukaya sisi wasi ngaridjirambuwao. Uka ngariona ukana randzi mapatro hatru kwasikiniya, wala walo pvontsi, walo pvontsi. Ukeka wo wasikiniya. Leo wanikwa ziwi zili warohe watsahe mba hindru, wadjuwe leo uka nge ladhimu watsahe mba hindru ikao wanu piya ngwadjo shinda waru harumwa ze tabu, wa wandru wa respire. Sha wende wahulu mba hindru, uka ngaridjo fanya ntsu mbili, rudi rikentsi harumwa tabu. Wenge tsi djono, uka ika kweli ngarandzo ritowe ze tabu pvontsi dju. Na rirohe pvondze ukana henu siku ngarona wadjeni. Ngwadjo yapvo wadje wasinye, mrenge wandru wadjo ka wa kweli, mapatro wadje wadjo kana ngwarengao madji, ngwarengao mwenje, ngwarengao ulozi, ili rishinde rilawe ze tabu. Uka ngarona ukana wananyasi ikao ndo wafao mo baharini. Leo mndru kudjudjuwa wanika haki, uka ye mwana ikao ngu Komori, yakantsi yafikiri, yatsuona maesha, yatsuona marongo. E mwana weka leo haroha hende pvondze, hende de hafu pvondze, hawangamiya pvondze, c'est normal. Yoka ye ngu kontsi pvala fanye, na izo piya, holiho ri mdunguni, ngaramba uka ri mdunguni, sha nge ladhimu pvatsu ridona ze djitihadi, ikao nde zifanyishihao, pvatsu sisi rezitina nvu. Sha eka leo ridja, e mwana mapulutole mzadja nge pvanu ngu ndremo, amdjo kudjuwa humnika haki, ukana, e leo mimi amdjo kodjipviaza na hindri. Nuka leo ngo miamo mbo kana leo ngudjo kanga mshindano naye, sha ngamumremo preuve yokana leo pvo ndo pvanu, sha ngamono kana ndrongo fulani tsa zinu ngazendao, ndrongo fulani tsa zinu ngazendao, ndrongo fulani tsa zinu ngazendao, apvo ngarishindano bure, na ungono kana ze ndrongo ngazendao. Sha mi amdjo koshindana naye harumwa ndrongo hindri. Na mi ngamono kana mimi, izo ndjwamba ngamshindano naye ntsuziona za avance. Wenge leo ngaridjo kanga sindanyi, sha na mrema atsu pvondze, mwangaliye uka nge ladhimu pvatsahwa wandru, wadje warenge ze projet, ikao ngwadjo ka wadjeni, mapatro, hama ndeli mzalo hambwa, ili rishinde ritowe ze tabu. Sha namna inu, yapvo ngaridjo ka harumwa guerre ikao rami, rola nwano naye, ani kapvatsu lo ne yasi. Yapvo ndo tsoka ridodezana pvanu hata, rilapvizana pvanu hata, ani wandru weri ona naye. Sha nge ladhimu ye Komori rele ukaya karina uparo shinda rifanye ndrongo pvatsina projet. Na pvo ze projet izo, si tsi nde ridjo shinda, be ngwa ngapvo wana Komori, walo pvala wadjo shinda wadjitolee, warenge shirika fulani walendese. Sha ngarengo ze ndrongo zinu wakati rezitria harumwa sirikali. Na hena ndrongo zidjo ndja harumwa sirikali holiho, wala tsi wandru walona mba hindru, wala tsi mapatron, yapvo entsi ngedjo angamiya nayi. Wenge mimi ngamhisi ukana, ani wala wananyasi ikao ndo rilo pvwadzima, rambo ngasi upande ngarishindano na wananyasi. Na relewe pvanu yapvo, ya ukaya hovu mwa inu muhimu, relewe ukana, karina udjuwa usaidiya hata. Nge ladhimu risaidiye projet. Nge ladhimu riono ukana projet fulani ngendao risaidiye. Sha eka leo kapvatsi projet fulani yendao, yapvo ntsidja tsishindana na mndru ikao, ye nguwaniyo entsi yahahe. Na relewane pvanu yapvo, sisi wa Komori, reona mndru hakaya, reona mndru haka na fikira mbi, hende hakausa ze fikira ngizo ndjema, si udiri mkausha rimrende mdjufumo. Ala kulli hali, yapvo karina avance. Na relewane basi wandru rilo pvanu heni mndru atsabu sawa ya nkili, riona we masiwa watru ele ndao, riono ze tabu eli zilo pvontsi dju, relewane ukaya ni wakati pvadjo ka mwananyasi haelewa ndzia. Yoka inde ndzia lazimu ridungane, lazimu rimshangiriye mwananyasi uwo, rike pvwadzima, ba ngamwona ukana, sisi ngarendao Komori enu wakati, karina udjuwa. Leo, ritsodja risaiduku, ba ingwa ngapvo watsu uzandza, ze famiyi zatru, kwatsu andza rirongowe, ukaritsi rongowe, ritsambe djau sha, karina udjuwa, kende ntsi yahatru, lazima ritsange, lazima rongoze madhwamana hatru. Yokana, salamu mwana mtukufu Turangu. Risa ridjitiya harumwa mngala, ukari udorongowa ribadili ndrongo pvontsi dju hatru. Wala lazima mndru afanye taratibu, yokana mndru kutsodjadeziwa bure au ndrini sha, ila namna mwanadamu yaheo pvanu, yatsahe sheo, sha tsi djadjone, hadjahone hanayi. Wenge wanama ikao ngari wana mbwana inu, na rema tso rione, eli entsi yendao, kamwona we gwagwagwa ilo pvanu, ni mndru ngushemezo, mabaya, wandru ngwadjimanao, na iyo haki, Ya uka nge ladhimu risaidie projet, nge ladhimu ribuwe madhwamana hatru matso, ya ukana mdjuhe mrohe, ba nga karina udjo uka pvanu rifanye maha mine mitsanu, tabu ya madji, maha mine mitsanu, tabu ya mwenje, maha mine na izo pia ngarenga ze projet izo, rinika mawaziri na mawaziri, wotsola djushinda, watowe ze tabu, husu zo ndrongoo izo kana, izo zo nikwa mapatro, mapatro wao ndo wadjuwa warenge, wadjuwa kana ele, e sirikali. Ngamnikiwao, ngaridjo mnikani funvu fulani, rehundre mbapvi ya hatru, relipve wandru wa hazi. Sino ye namna inu, kado paro shinda ri avance, ngaridjo uka pvanu rudowana nkode za bure, eni mdru yepveha she ya, yepveha makaulu ya bure, hauka mdru ngwamini ukana pvo iyo nkodo ikao ngariwanao, watsina ziasi, entre ya hangu, no ile ikao ndo wano nami. Iyo nde mbapvi nakandza nipvire, husu pande iyo, ngarombo Mungu, kamwe ngarantsina mori, djari ndo djari ndjia mbapvi sha, omuswanifu wahe, e makaulu yanu, lukana, e sirikali, e namna inu karina paro shinda ri avance mwono e lapitali El Maarouf, ya uka eka ridjo andza ridje hentsi, ya uka ngedjo unikiwa wizara yahe swiha, wadje watowe, yani, ze tabu ikao ngazidjundra harumwa ye swiha, yani wandru wake wema, rike na lapitali, eka wandru ndasi, uka ze, e dalili ya mvua nde maingu, karina paro shinda nge ladhimu warengwa wandru wadjeni, wadje wanikiwayo, rike na kontra, uka ngwadjo ndo renga mbenu fulani, wanike sirikali, welipve wandru wa hazi, rilamo ze tabu. Sha eka nde namna iyo, kapvandzo rahafu, kazandzo djau, izo ze ntsida ikao ngizo harumwa entsi hatru, kazina ushinda zirenge wandru hazi pvala, harumwa lapitali Madaila, rishinde ritowe ze tabu, c'est impossible. Wenge narifikiri, ukana, narirohe, ha utsaha wandru wadje warisaidie ba, émergence, iyo ntsi ikao ngiyo harumwa tabu, ngerohao yatsahe wandru wadje wawatowe, harumwa ze tabu ikao ndo wazionao. Salam. Handza nipvire kadwa pvili, ukana mdru ngu sikitiho. Uka ngarendo daraja ngaronao mafundi. Kao, ngamdjo ndjia upande wa fundi, uka fundi we mdru ikao, ngudjo yatowe mdru harumwa ujinga, yapvehe mdru harumwa nuru, yani yasomese mdru, yatowe ya, mdru yana lisaada harumwa ula myeshi wa mdru duniani. Leo mafundi ngaronao uka nganyina bangano, yokana wakati yela pvaka we tsi pédé, yela pvaka mbaba ho tsi djawa, ala kulli hali na kirath, na izo zontsi pia mdru nguhisu ukana ngaziredjeo e sirikali tsena. Ya ukaya pvanu leo, emidji ya hatru, rika pvala pvaka ada na mila, ngaridjo ufasiri ya mila, kao ndo mshindzi wa mdru yazalihania, eza fanyishihao dahoni hula, uka e daho lila hula, yo kanda zikambwa, lo djau, lo djau. Halafu idje tsanganya uka imroyi hafanya ada, itsanganya ukana ada na mila, izo zifu. Ya pvapvaha sirikali, ilazimu wangaliye ze mesures. Uka eka mbuliye namna inu, heni mdru fundi, hau mdru, hauka, ani hadja hadungu mdru hampasheo, hau hadja hadungu mdji haudeya, hau hadja hadungu mdru mzee hampasheo. Ile funvu ilo ngalimredjeo no kana, leo ngamhiso kana ye mila kaitsina, zila mesures wandru wakorenga, yoka hali mdru nakena mvu hata sha mdru yelapvwa no mdji, mdru kashindu disa. Yoka wefa mdru karina hudja, weka shuhuli karina hudja, weka na ndrongo fulani karina hudja hanyu. Izo zontsi pia zikaurengwa ne mila ya hatru, wezibaliya, rikau yenshi ha adabu na mastehi. Ze ndrongo izo zidja zilao. Sirikali nganyi yapvo ngamzionao. Heni wakati ngamwambao kana zindrongo za Facebook na mzirentsi. Sha ndrongo za Facebook, ukaona ngamwambao na mzirentsi, ngazangamizao, ngazangamizao, ngazitowa wesheo, ngazitowa wani, ngarendo hata mwanadamu, yado djisu kangena ngozi ya inyama, ala kulli hali, zindrongo zinu, ngalazimu mrenge mesures. Leo ngaritsungona leo mdru hadja hafungwa, o wakati ula uwa harida fungulwa, mdru kudjuziso. Ewe yarengwe nda fungwa, harida fungulwa pvaza pvarindri. Ne karidjazia mdru atsifungwa. Sha mdru narende itrendwa, shikomeleshe uka imdru eyi harende itrendwa, yarengwa fungwa, heshi itrendwa, yabaki, yastehi, yezifungwa, ikao, zindrongo mdru yafanya, yabaki prison. Sha eka leo, ngarona ukana, wala Badjao harengwa fungwa, tolwa, wala Fendjao harengwa fungwa, tolwa. Yani, emaraiya ngwadjo do hisu kana raha, karitsina udhwamana. Na rike radhi wandru kana baraka, sirikali ze fikira mwaladhimu mkentsi, izo projet, ze fikira mwaladhimu mkentsi mzifikiri, izo namna yo urenga mesures, wanadamu washinde waenshi kibinadamu. Ya uka pvanu leo, si wishi ya umidjini hatru, mdru djo kana twabia, ikao katsudungana no ubinadamu. Mdru amlo kana pvanu kutsuenshi msiruni, ukana msiruni, ho mdru kwenshi nde ne zinyama. Mdru djo udeya, mdru djo ukantsi haya mondziani, hanyi, mdru haya mondziani hanyawa, na izo, harumwa mdji, ikao wandru ngwaenshio ho binadamu, mdru stehi, mdru dja pvapvanu wabwanda afanye zindrongo zahe. Sha kule djo na inyama ho msiruni, yetsodjo urenga inyama hama nda yashimile namna inu alalanisho. Na apvo ngamwonao kana yeki mwanadamu lazima atsehe yaki hamwa stara, haustehi, o binadamu. Na izo zontsi pia namna idaraja rahenda. Riendao mwendo, riona uka ngwendao pvo ntsi dju, ubinadamu uwo, urohao, ani zila twabia ikao zudjo fanyisha msiruni. Basi nde zifanyisha harumwa emidji. Na izo zontsi pia ngaziredjewe sirikali, sirikali ntsi hafilihe. Ukana narende pvala bo wandru wala ngwarandzao, izo wandru watsahao, ngwandzao zitrendwa, wandru waono kana ngamhifadhwi wa wanadamu, wandru waono ka ngamfikiriao wanadamu, izo ndizo ikao ngedjo tsongeza, leo mdore mwa kotsi, hazitrendwa zo kana ngamandzo mredjezo binadamu, no usilamu wahatru, yo kana emila ya kihatru, ila ikao ufanihana na zitrendwa zindji za kisilamu. Zirongezwa pvaha zifu pvo ntsi dju, karonao kana tsi mila, tsi ndo binadamu, sha wakati mndru nguro matso harumwa mdji, mndru aono kana zitrendwa zipvirao, zitrendwa ikao ngazifanihanao na zitrendwa za msiruni. Nezo pia walo harumwa edhwamana iyo ndanyi sirikali. Watukufu wa Komori, ndjakana muda mwindji wima pvanu, ngamdjo kana ngapvo hata ikao kwatsi radhi, famiyi hangu, ngamdjo kana mze wahangu, ngamdjo kana ntsi ndo ndjia mwa zerezo zinu, sha tsi elewa ukana, haka unonesa ukana ntsi ndjia mwa zerezo zinu, ha bangano, haudjani de mndru, haudjani lapize mndru, haudjani shindane na mndru, sha tsi elewa ukana, ikale wo mndru udjani me pvanu nitsange fikira, wana dakika 10, au dakika 30. Hautsanga fikira, harumwa entsi yahangu, mwamini ukana, izo tsi ndo zadjo mzia, ukana rintsi rongowe, sha ngudjo nzia, uka ndje shindane na mndru, nivurane na mndru, sha uka nike pvanu nirongowa, au nitsange fikira, ntsu amini ukana ndrongo ikao ngedjo déranger mndru, yapvo ika mndru hadja hada mndru, yo ndrongo ya bure, sha kapvatsi namna mwanadamu yadjo udjua yaenshi mbapvi hanu kaku critiquewa, hata midjini, ze ndrongo zontsi pia ngamwono binadamu rilo nuwo. Si tsi wandru wa dingoni, sha si wandru wa marengwe, lazima rikamwe marengwe. Sha rikamwe marengwe ha adabu na mastehi, ha ustehi mbaba wa mndru, ha ustehi mdzadze wa mndru, ha ustehi midji ya wandru. Ungari amini ukana randzi nde sara ndiso ima pvandra rongowa, izo ngamwamini ukana rizitra witswani, rika ustehi ze ndrongo izo, karidja paro pa mndru sheo, karidja paro, na mwangalie ze video zangu randzi ntsuna disa video pvanu, dja paro shindana na mndru, kodjo amba leo nipvehidwa nde mndru, au lapize mndru. Wenge tsele, ukana pvo mze wahangu haka unihifadhwi, au kautsinje pvanu, hau shindana na mndru, hau pvoso mndru, sha eka leo ngauna fikira ndjema ya utsanga, au ngawena izo wasoma, ilimu yahaho, ikao ndo pvanu Mwenyezi Mungu yahupva, nguono ukana ngodjo shinda uitsange harumwa Ikomori, ntsu amini ukana mze wahangu hadjo ntowa nende pvondze, ya uka pvo nidje nibaki pvwani hatru, au nibaki fukoni hatru, sha hantowa nende pvondze, ili nde ila mndru ngosho kana tindi la litso la mndru, loza la mndru ndrovi, ili ridje rike pvanu, hau saidilana, runde ze faida zontsi pia. Uka ngamwamini uka ngamdjo udja na fikira irifai, mndru adjina ngudjo udja na fikira irifai, ngamwamini uka inde ya ladhimu ridungane harumwa ila namna hatru sisi wa Komori. Rirentsi odo djibiwa na mbi, rirentsi odo djibiwa na fikira mbi za uka leo wandru wendji wanipare, kutsu répondre, narike radhi, wandru wakana baraka, pvapvanu leo zinu ajali zo udjiri, leo mndru udjo kana gari, hendesa hata maha 20, maha 21 mndru adafanya aksida. Ehe, yapvo, yo nde namna. Wenge ritsi ndo djishangaza, ukana riwono ushindana, ngapvo mrama hiyo mfendjau. Izo zo mkinisha zontsi pia. Mi tsi ndo mlo wa mwezerezo pvanu, ya ukaya apvo mi mfaume, ntsina uparo na mndru pvanu yanikritika, ntsina uparo na mndru pvanu yanide. Izo nde daraja inamna yorongoa, sha mimi mndru atsi nipare, hau nipara, nishindane na mndru. Namke radhi, mndru atsi nipare, hau nera vocal, mndru ambe pvala djau. Izo ngasi pvanu ngaronao, wenge yo nde direct ikao tsifanya muhimu nidje pvanu nirongoe, ngamtsaho usamaha, watsudjibiwa, ikao ndo wakamba utsi paro hamwe zerezo, pvanu ngamdjuo ukana mazoea, yo tsi nyangu, tsi bahi swanu ikao wende mndru nguono ukana, bese katsitoa makaulu maili djo kiri ya fayensi, yapvo yo tsi ndrongo ikao leo, ridwambo ukana utsirongowe, tsodaza, utsiparo heza ledji, tsina uheza ledji, haumana na mndru. Yo mbapvi ngani mndru animwambioni pvanu, tsina udja pvanu nibane na mndru, tsina udja pvanu nishindane na mndru, tsina udja pvanu ha problème ikao yontsi. Sha mndru udja pvanu he ntsi yahangu, ha mastehi, ha adabu na mastehi, ne ila namna ikao mbaba hangu na mdzadze hangu wanilele nanu mdji wahangu, ila namna wanibalia, ne ila namna ikao wakao ndrongoza, pvanu kaudjundra ne ndjia mwili bangwe linu, watukufu wa Komori, ngaridjo onana wakati wasaya. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam.